Sipulungi majelis taklim nalao Haji Kadir. Assalamualaikum. Kena Haji Kadir ni. Mengapa ko? Aji, lemmuna nyawamu, Aji. Nappa siminggu matena Aji makkunrai lona ko botting, makkeda Haji Kadir magai. Natanya duimu. Engka to pura kutanai ko cempa makkeda kenal Firaun, nasang kenal lo sas maka, oh, melo karrewa masiga iya, engka keluargana Firaun. Assalamualaikum. Nabi Ayub teh. 50 ni taung umuru e, Bunda. Apalagi ko enneng ni pulona taung umuru e tawe. Pappisau ni rumah Facebook e. Ustaz, iya si jero laku. Oh iya, oke. Ndak ada masalah, Bunda. Cuma iyaro foto profil ta aja na waktu ta SMA. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Yang pertama yang saya ingin sampaikan, Pak Ibu, tabehe. Pada tanggal 27 November yang lalu, puranaki pemilihan kepala daerah. Semuanya sudah selesai. Iyaro pakalae, alhamdulillah. Iyaro ikalae, alhamdulillah. Alhamdulillah mana. Aja kinangka to sipekka-pekka, aja kinangka to sisala gara-gara iya nyatodokang rogi ladde. Iya. Kemudian iyaro idi pakalae aja to situ maccubi-cubi. Laloi matu iyaro yaseng makkeda laingi pilihanna. Agani tu? Pappisauni aja na. Deh. Apa? Oh, penting itu. Oh, Pak. Jaga silaturahmi, Pak. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Oh, Besti. Tau semua tu isanga memutuskan silaturahmi. Sibom. Niga engka bombena koe? Alhamdulillah. Mega? Alhamdulillah. Iya. Digaga teman aku. Ini yang pertama, jangan ki pernah putuskan silaturahmi. Mappada idi je, sipakke-pakke ni alena yase, Pak. Bahkan janjian di Jakarta, Pak. Iya, minum ni kopi, manre ni sibawa alena, idi melo mopi sicale-cale. Akkoni ro, selesai. Ini yang pertama, yang kedua, tabe. Terus diparingarangi, Bunda. Habis di. Iyaro purai mala serangan pajar, tabe. De'to gaga. Itu si paringarangi, Pak, ini. Iyaro purai mala serangan pajar, tabe. Assempajang tobaki matu, ko rewaki pole matasi. Salat tobaki, Bunda. Iya. Purani. Matu pasti temmalah. Tidak ada yang mengetahui kapan kita akan meninggal dunia. Jangan sampai mateki sebelum tatobakang, Bunda, tabe. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Yang disogok dan yang menyogok sama-sama masuk neraka. Jadi, njo tu na dosa itu yang menerima dan yang memberi sogokan. Tidak berdosa, kata ulama kita. Cuma tingkatannya yase i, nasaba iya ko dosa. Tabe. Naccule-cule mi tau. Mangapai? Tai tau cacca itu doi. Iya. Deh. Iya, tatobakang, Bunda. Lisuki matu massempajang tobaki ruang rakang. Iya, purero millau ko Puang Allah Taala. Ada apa lagi dosa? De' naku melo matterima mabbibu. Iya, deh. Intinya tatobakang mui jolo. Persoalan melo mopi mala atau de', hanya Allah yang tahu. Iya. Iya, ko naleng mopi umur Puang Allah Taala, alhamdulillah. Iya, wedding mopi tu matterima. Tapi iya ko mate ni, na de' tatobakangi. Iya. Ini pesan saya yang pertama. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Alhamdulillah, kehadiran kita pada malam ini, iyana tudang-tudatta pae. Iyana tudang-tudatta bundae, kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking napuriona Puang Allah Ta'ala tudang-tudatta iwenniewe, naobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Kan? Maiko? Malaikat. Malaikat, sami'na wa ata'na ya Rabb, parenta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, he, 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 malaikat, engka tu atakku okko kaliangnge. Okko bolana tu almarhum Puan Renta. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Engkau turun saksikan, wahai malaikatku, Masya Allah. Beberapa malaikat hadir menyaksikan duduk-duduk kita malam ini. Alhamdulillah. Tidak hanya menyaksikan, Pak Ibu, tapi juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosanya hamba-Mu yang hadir datang duduk itu, ya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah, Pak. Yang hadir datang duduk di bawah tenda itu, ya Allah, ampunkan dosanya, ya Allah. Iro yawana pawai Puang. Semua yang hadir, semua yang hadir pada malam ini disaksikan oleh malaikatnya Allah. Dan insya Allah kita semua yang hadir pada malam ini didoakan oleh malaikatnya Allah. Njo patasale onro tudangatta bunda. Oh besti. Njo. Njo patasale itu kaderata. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Masya Allah. Itulah istimewanya hadir datang duduk mendengarkan nasihat agama. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, Pak Ibu. Engka seddi wettu tudang-tudangi Nabi Ayub okko bolana. Nabi Ayub. Ibu, kenal Nabi Ayub? Kenal di mana kisahta? Iya, tahu. Iya. Engka to pura kutanai okko Cempa makkeda takenal Firaun, nasang kenal lo sas maka, oh, melo karrewa masiga iya, engka keluargana Firaun. Tahu. Nabi Ayub alaihissalam tudang-tudang yakko bolana takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Nabi Ayub, deh. Nabi Ayub, waalaikumsalam. Loi nabuka pintunna, Masya Allah. Yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malaikat maut adalah Nabi Ayub alaihissalam, to massahabat. Apa tu kareba, besti? Makkeda Nabi Ayub, aga kareba tu partner? Nasi, kareba madeceng. Tama ko tudang. Tama i tudang malakal maut. De namaitta tudanna malakal maut. Minta izin keluar. Ayub, melo kassalaiwi bolamu, engka parentana Puang Allah Ta'ala yang saya harus laksanakan saat ini. Apa kata Ayub? Malakal maut, aja jolo musalai bolaku. Engka parillawakku silessureng. Makkeda malakal maut, paui masiga. Makkeda Ayub, aja na 100 essona, aja tona na 70 essona, aja tona na 40 essona, aja tona na siminggu, kata Ayub. Tapi cukup tellu ngesso sebelum melo muala nyawaku, lo lalo ko kasi mai podakka. Masya Allah. Nabi Ayub membuat perjanjian dengan malaikat maut. 3 hari sebelum melo muala nyawaku malakal maut, lo lalo ki mai podakka. Tapi pengaji kuala malakal maut ki jolo. Akor jalan ceritanya. Iya. Tellu ngesso. Malakal maut. Makkeda malakal maut, iya mi garo parello, munaseng iya miro. Oh iya, oke. Labe'ni malakal maut. Beberapa puluh tahun, Pak Ibu, tapi beberapa puluh tahun engka rewe malakal maut. Assalamualaikum. Mawia Nabi Ayub nasengai pada jessa di kosa masamanna suarana iyaro malakal maut sadio. Loi nabuka pintunna betul. Yang hadir adalah malaikat maut. Insya Allah. Jadi, malakal maut tellungesso mani umuruku tu. Apa angkana ku tu, makkeda malakal maut de. Natambai ga Puang Allah Taala sedde. Jadi, makkokkoewe ayu e melo ka mala nyawamu. Jadi tabe pa siddi sia guru makkeda nabi lagi. Oh. Nabi. Nabi. Nabi lagi mate mendadak. Apalagi di rupa tau. Iyaro Nabi tau mato, tapi basyarun la kal basyar, manusia tapi bukan manusia biasa itu Nabi dan apalagi Rasul. Jadi, makkokkoe melo ka mala nyawaku. Malakal maut lemmuna nyawamu, de' ga pale na pura ki sijanci. Mula saja sana janjimu ko makkokko tu malakal maut. Lemmuna nyawamu. Makkeda malakal maut, beh. Emosi ko gitu. Tudakko, ayo tudakko. Sebelum saya cabut nyawamu, engka melo ko tudakko. Makkeda Nabi Ayub. Silahkan wahai malakal maut. Ayo. Iyaro biasa wettutta siruntu makanja mopi bolonna biluamu. Iyaro wettutta siruntu biasa makanja mopi bolonna janggo'mu. Loko bare cammingi makkokkoe Ayu. Magani. Magani biluamu, magani janggo'mu. Nasengai maputeni. Siagani ettana mapute biluamu, Ayu. Siagani ettana mapute janggo'mu. Atuju siseng yolo. Tawe, tawe, pamedi, tawe, pamedi. Tawe, tawe. Siagani ettana mapute janggo'mu, Ayu. Ih, sipa dua lalo sih. Iya, tapi alena maladde, Pung. Naseng maittani. Silessureng. Jangankan 3 hari yang engkau minta. Beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko. De'mi mujeppuiwi. Tabe-tabe, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Udah mati dah. Tapi, Pak, ternyata ko maputeni biluae, Pak. Maputeni cappi, puteni janggoe, pattampana malakal maut. Ternyata kirimkan oleh malakal maut, makkeda, "Hei, bicara ni mati." Abu. Aputeni biluae, Bunda. Puteni. Ih, tak terima nih. Masya Allah. Siagani ettana mapute biluamu naseng maittani. Makanya ko maputeni biluae, pattani pakanjaki ni paringerrang. Kalau sudah ada perubahan dari rambut yang tadinya hitam berubah menjadi putih, ai, tacammi-cammingi ni ale, aku ki lo nacammingi makkeda, icawe ni mati aku. Ayo, iyaro biasa isimmu wettutta siruntu makanja pangahajijina. Makkokkoe magani. Naseng ai lodani je. Aga naseng malakal maut. Siagani ettana sippo isimmu Ayu naseng maittani. Jangankan 3 hari yang engkau minta, saudaraku, beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko, de'mi mujeppuiwi. Oh, Pak. Oh, Pak. Maputeni biluae, Puang. Sipponi sie. Dua ni pattampana malakal maut. Puteni ulue. Sipponi sie, na de' mopa tasadar, pa de'pa nengka tamassempajang, tapi pae, pae, pae. Sadar ki, Pak. Dua ni pattampana malakal maut mulai. Ennenni pulona taung umuruta nanjo'pa to massempajang, tabe pae. Assempajangi. Bahkan kita yang sudah berumur 40 tahun, ada seruan dari langit. Apa kata seruan itu? "Hei, kalian yang sudah berumur 40 tahun, micawe ni kematianmu. Siapkanlah kematianmu itu." Kata seruan ini, de'mi nayangkalinga, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Halo. 50 ni taung umuru e, Bunda. Apalagi ko enneng ni pulona taung umuru e tawe. Pappisau ni rumah Facebook e. Ustaz, iya siro laku. Oh iya, oke. Ndak ada masalah, Bunda. Cuma iyaro foto profil ta aja na waktu ta SMA. Cakkindi-kindi te, cie. Mapasang Facebook attunna SMA, napasang foto profilna. Wah, engka to di kallolo e maneng itu. Ajak berteman. Loko gare mita aslinna e. Sipuni. Tabe-tabe, Bunda. Di. Ayo. Enneng ni pulona taung umuruta, Bunda, pappisoni majjoge-joge. Pangka elektong, de. I, micawe ni matiang. De to gaga ko kalian di. Alhamdulillah. Aga nyero lolo-lolo ro. Iya. Bahkan apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku okko lino, makkeda Nabitta, antara 60 dan 70 tahun okko ini, Pak. Benneng yaseki, Pak. Oh, Pak. Ase? Ase? Bobo? Benneng yaseki, Pak. 60 tahun sampai 70 tahun, makkeda Nabitta okko ini. Sangking-sangkinganna lagi, Pak. Saya menurut apa? Lebih 60? Oh, sangking-sangking. Masya Allah. Pak Imam belum? Oh ya, apa Pak Imam belum mau. Saya ni menurut apa, Ji? Ya? Kurang lebih 60? Iya, sangking-sangkingan. Ih, bahkan jaki ini pangatai. Sura-sura malebbiku nennia tomatoa malebbiku ke. Makanya sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut datang diperintahkan oleh Allah untuk mencabut nyawa kita, tak lepas. Itulah sehingga kata Rasulullah, "Kafa bil mauti wa'iza." Pancajiwi amateangnge okko ri sesemu, nasihat guru yang besar dalam kehidupanmu, kata Rasulullah. Alena tomatoatta almarhum Warrenta, Masya Allah. Beliau meninggalkan anak istrinya di umur 59 tahun. Padahal tania apa sebenarnya sangking-sangkinganna. Sitaupi. Tapi iya ku meloki mabbicara amateang, Pak Ibu, de' ji namakkita matoa. Iya. Kemarin malam saya di Marawi umur 15 tahun, Pak Ibu. Iya, anak makkunrai kasi kelas 3 SMP meninggal, Pak. Jadi anak-anak mate, kallolo mate, umur 30 taung mate, 40 taung, apalagi ku matuani. Bicara lagi. Opa. Opa. Persiapkan diri kita menuju kematian, Pak. Alena almarhum Puarrente tabe jokka lo yolo mi. Persoalan waktu mi, Pak. Kata Imamul Ghazali, iya tu amateangnge arisa. Abu, iya tu amateangnge arisa, Bunda Nesti. Nappanna toang ka arisangnge, degaga ibu-ibu ko kalian melo male arisang. Melo kiga? Agi aseng tanna podo aja. Oh iya, tanna podo aja ya. Ini menre bunga, Bunda. Eloki. Kata Imam Al-Ghazali, kematian itu arisa, ko mori kucanna, kucanna. Menre aseng. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya ko nadapi ni batas purna pattantu Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju makkutupa, de naweddingi pamundur. Inilah yang dirasakan oleh orang tua kita Puarenta. Nadapi ni sukana. Nadapi ni batasna pura pattantu Puang Allah Ta'ala. Iya. De naweddingi pamaju makkutupa, de naweddingi pamundur. Kalaupun maju dan mundur, itu karena elo ulina Puang Allah Ta'ala. Iya. Nah, iya tona tu sipa'na malakal maut dua. Temmappisabbi sibawa temmappattanggi. Bennengngi mappisabbi wi alena malakal maut. Ai, na de'pa nalaba alena tomatoatta parenta. Apalagi nappa 59 taung. Ri wettunna melo nala, parenta engka na jawita satta, pasti makkeda parenta, sappa-sappa mui jolo pegawai saraya ko tu. Iya mapute-pute janggo'na mupule yo. Tapi na iya malakal maut. Iya. Sesuai dengan pesanan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai dengan yang pernah ditentukan oleh Allah, itu yang beliau eksekusi. Sure-sure malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Itulah sehingga tabe, iya ko lemmani lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala, engka tu kasi dua natajeng to mateta paimeng. Iya. Engka dua natajeng alena parenta. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Setiap anaknya berdoa, siaga anakna almarhum? Lima anakna. Tabe he, silessureng, wijanna almarhum parenta, setiap antum berdoa, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Setiap anaknya berdoa di dunia, Rabbighfirli wa liwalidayya, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Makanya tabe, Pak, bukan tania makkeda untuk wijanna bawang almarhum parenta, kita semua ini, Pak, yang sudah ditinggalkan oleh orang tua kita, tabe, natajeng manengi, Pak, doangetta tomatoatta, Pak, Ibu. Karena ternyata setiap anaknya berdoa, yang paling utama yang dia tunggu adalah doana wijanna. Wah, addampengi kasi dosana kasi duai pajajiakku. Sayangi ya Allah, luaskan kuburannya ya Allah, berikan cahaya dalam kuburnya ya Allah. Seketika itu Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Malam ini parenta, Masya Allah, tersenyum bahagia di alam barzakh. Alhamdulillah. Apa kata almarhum parenta, malaikat? Ini cahaya dari mana? Makkeda malaikat, anakmu. Napasipulungakko tau. Wih, terima kasih banyak, Nak. Nah, itu sanganna anakna. Nah, sanganna. Macoai. Dedi. Napasipulungakko tau anakmu. Dedi. Edi, terima kasih banyak, Nak, weh. Terima kasih banyak, Nak, purangi adikmu, terima kasih banyak, Masya Allah. Ternyata kuburan saya ini luar biasa. Itu gara-gara mupasipulungang tau, Nak, muillau doangekka, Nak. Masya Allah. Mubacanga Quranna. Kenapa? Malam ini engkaki bacangi Quran. Semua pahala yang kita dapatkan malam ini, jari itu takziah, Pak Ibu, tania untuk tomatiwi, tania. Tapi idi to tuoi, bara sarekkoammengi engkaki siparengngerangi. Terus untuk tomatewe, semua pahala yang kita dapatkan malam ini, sininna appalang iruntu'e wenniewe, automatically. Tau semua sanga automatically. Bahasa Inggris deh. Secara otomatis tattappa toi appalanna lokko ri alena almarhum tomatoatta parenta malam ini. Inilah yang membuat beliau tersenyum bahagia di alam barzakh. Masya Allah, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, Nak. Ibu. Pelaba di jolo tutere. Iklan. Iklan oto tere. Allura kasi. Ceddepi, ceddepi. Ceddepi. Kita mau bilang punna. Ya, lawan nih. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ayo, ayo. Tadi di anakta Bunda Besti. Iyami tu anakta tabe tadi di tapassikola agama itu anakta tu. Ya. Tadi di mana ni anakta Bunda? Iyami tu di milo doangekki. Buruk ni buku-buku e, wi, nello doang mopi anakta, Masya Allah. Mapai? Ipassikola agama ri wettunna beccu. Mesti tadi di anakta. Nasaba iya mitu anakta, Bunda, millau doangaki, mate pi tu ijai nappa paja millau doangi. Mate pi. Iya ko lakkaitta mani melo tataja millau doangi sampai mati. Iya ko lakkaitta mani, Bunda, ya apalagi mate malolo manekki pakko tololo tara mate. 1 bulan, 2 bulan, wedding mopi millau doang okko sunna ranjang. 3 bulan kemudian mau dijaji macan. Macanring. 5 bulan kemudian mau dijaji Tapi Bunda, kira-kira ko pura botting nello doang mopi atau de? Idi mato tu makkada idi. De, nalupai ini. Baine barunna namanya napakkatta, Besti. Sigande-gandengi baine barunna arue, wi, makkutana bainena, "Sayang, sayang, sayang. Mboi tu kiburuna tu baine pertamata?" Tania na limanna napake majjillo, Besti, ajena mai makkada angkara. Tabe, tabe, Ustaz. Ajena mani napake. Bu. Oh. Oh. Anakta mani mani. Aja to pada tabe Haji Kadir. Itu guys yang Haji Kadir. Haji Kadir ko Sungguminasa, Masya Allah. Nappa seminggu matena bainena bottingi. Oh, jago, iya, jago. Sipulungi majelis taklim nalao Haji Kadir. Assalamualaikum. Kata Haji Kadir. Mengapa kok? Haji, lemmuna nyawamu, Haji. Nappa siminggu matena Haji makkunrai lo nako botting, makkeda Haji Kadir magai. Natania duimu. Iwaja kontangi. Makkeda majelis taklim, "Haji, Haji, Haji. Depa kasi naburu tu kasi, marica mopi kasi mayakna tu Haji makkunrai lo naki botting la." Makkeda si Haji Bakri, "Memang marica nasaba pabbosiang." Makkeda sisengi majelis taklim, "Haji Kadir, lo mapparingerrangi ki, kuparingerrangi ni." Makkeda Haji Kadir, "Aga, muparingerrangi ka?" Haji Kadir uparingerrangi makkeda, "We, nappa kasi siminggu matena tu Haji makkunrai lo nako botting, apa naseng Haji Kadir?" "Oh, melo ma muparingerrangi. Melo ma mupudang. Aja na naya mupudang, Indo, aja." Maka tosi, engkere bali bola elo mupudang. Haji Mamu. Itu guys, Haji Mamu. Engkere Haji Mamu elo mupudang, iya naro lo munasehati ro. Maka tosi Haji Mamu. Iya Haji Mamu, tuo mopi bainena. Iya pun naseng iya mate ni Haji makkunrai. Engkere Haji Mamu. Tuo mopi bainena. Otisi, iya lo mupudang. Iya pun naseng iya seminggu ni matena Haji makkunrai. Haji Bakri Sungguminasa. Iya. Mabela. Ayo, Pak Besti. Tadi di anakta mana? Ustaz, iya mau tu Ustaz, emang apa? Wih, iya, iya tu anakku, Ustaz, kusuruh kasi lo mangaji. Wih, lo mi ko tu mannangi-nangi, Ustaz. Engka konro nangi-nangi apa? Oh, iya, diberi ledeng. Weh, engka ngajaro kasi pappatarang ati, Ustaz. Tabe Bunda engka. Iya, ne tabawa oleh-oleh lisu. Di, apa de na komitta? Iya, na tabawa lisu, Bunda. Pappatarang ati na pagguruang itu panritata. Iya. Tabacai cappa'na surah Al-Imran. Setiap hari Jumat tobbi wijatta. Nah, katanniwi ulunna. Ibu, Ibu, katanniwi ulunna. Ulunna anakta. Ulunna anakta. Setiap hari Jumat tobbi. Nak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Seppungi accoli atauna. Akkatellu, Bunda. Di? Ebo, tapala manenni. Iya ko lisuki matu, Bunda, bolata tabehe. Tale korangnge. Kamaneng moga korang ko bolata, Besti? Mbai tu tataro. Oh, di lemari. Iya. Pangka tu korang memang, ui, lalalemmi lemari. Iya pana masuk korang malangi ko sotoi. Bacaki cappa'na surah Ali Imran setiap hari Jumat. Sayang, nak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Bismillah. Insyaallah, paddoangeng pampatarang ati. Matinulu ana'ta maringkalinga ana'na tomatoa, maringeng ajena napake lo magguru, insyaallah. Di, abo. Iyana tabawa rewa. Di. Jadi, akkoniro. Mengapa? Tambah pi? Ustaz, iya ko lakkai betta, Ustaz. Dia tuh kutana, Baji. Oh, aga juga kami ayat tuh. Ustaz, iya ko lakkai betta, Ustaz, diapai? Digerei. Digere, digeppaki. Kami Bunda, do, biasa tuang kaurane taddu. Weh, Pak, sempajang. Ai, sempajang, sempajang, sempajang. Tekko ki pole galungi, matekko ki pole darae. Tabe. Iya nih, amalkan ki ini, Bunda. Deh. Pekkogi carana, iya ko matinroi, lo naki bacakangi paddoanganna. Apa paddoanganna, Ustaz? Pada muyonna tu cappa'na surah Ali Imran. Seppungengngi accoli atonna, iya ko matinroni, lo naki coro-coroi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu. Ustaz, bahaya ero lakkaikku, Ustaz. Nasaba mai ibaca-bacai santai, Ustaz. Tersinggung gammai, Ustaz, tabe, Bunda. Iye, engka lalenna. Iya ko millauwi wai pella. Di, ayo, Bu. Ayo, Bu. Ko millauwi wai pella. Sayang. Boki. Wai kula. Wah. Taparattekkangngi, Besti. De'gaga cangkiri. Oh iya, berarti de'gaga wai pella matu, iya. De' akkada to masa. Iya, iya. Oh iya. Iya, de'gaga cangkiri. Berarti de'gaga wai pella. Tabe Bunda, de', tabe Bunda, de', iya na tabawa rewa. Iya, amalkan ki ini, betta iga, de' gana betta amalkan ki ini, Bunda. Iya. Aga macang sa tabe. Agi togi gana inung, kopi togi gana inung, teh togi gana inung, susu togi gana inung. Ini mani. Patue komporo parede wae. Iya korede ni wae, Besti, uno ni. Cik. Pusing kebakaran, aja tellu pel. Taboloi, iya ko melo ni tagaru tabe, aja tagaru lo abeu, aja tagaru makkoi. Nde, tabe, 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 disunnahkan jangan garu ke abeu. Iya. Tapi tagaru lo atau pada ko mattawafa itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Bismillahirrahmanirrahim. Tuflihun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru. Iya ko genna ni akkatellu, Besti. Paccio miccunna. Aja, aja, aja. Madosa ki. Bacakan tiga kali, amalkan tiga kali, insya Allah matinulu makkasia tu lakkai. Di, oh, di, amalkan ki ini, Bunda, hafal ki. Ya kurrewa ni matu ambil Al-Quran, kinro iya apa tu nasanga tu nang Ustaz Besti. Kemudian tabehe, ya ko meloki mannasu, Bunda, suami semakin sayang sama kita, semakin sayang sama anak, semakin sayang sama istri. Biasa mo kapang tamalkangngi? Di, bacaki surah Al-Kautsar. Di, biasa mo? Ah, iya, alhamdulillah. Bacakan ki surah Al-Kautsar. Kemudian aja to tagari lo abio. Deh, aja tagari lo abio. Kemudian iyaro nanre aja tajemmu-jemmu besti. Iya, tabe. Makanya to panrita aja kasi jemmu-jemmu itu nanre. Ini barra ko tabissai. Cukup kita aduk-aduk saja. Di, aja. Sigarissi isinna jemmu. Ayat di. Besti. Iya, cuci saja sampai bersih, bacakan surah Al-Kautsar. Insya Allah, yang makan makanan itu akan semakin sayang. Yang pula kita, insya Allah, akan semakin sayang sama anaknya, semakin sayang sama istrinya. Oba, oba. Sayang istri, Pak. Iya, tasayangi beneta, Pak. Ternyata sumber kesuksesan, Pak, ada sama istri. Saya mau kau dijimai. Oh, Pak. Iya, ku engka jama-jamatta mungkin belum sempurna keberhasilannya. Pas tuli jamaki, jamaki, tuli engka je masalahna jama-jamangnge. Bisa saja mungkin karena kita tidak sayang ibu, Pak. Tennaki bunda, wewakki iwan dewe. Insya Allah. Apa? Apa? Sayang istri, Pak. Wajib hukumnya seorang suami menyayangi istrinya. Wajib hukumnya, Pak. Tabe, Pak, iya tu kasi makkunrai, Pak, apa mulai moto, Pak, majjamai, iya pada paja majjama ko matinro. Betul, Besti? Untuk siapa? Untuk kita, Pak. Bapak, untuk ini. Apa mulai kasi moto majjamai, iya pada paja majjama ko matinroi. Biasa lalo kasi matinroi, na ijama mopa. Makanya wajib hukumnya disayang, Pak. Ternyata sumber kesuksesannya seorang suami ada sama istri. Apa yang diajarkan oleh baginda Rasul dalam rumah tangganya? Iyaro Nabitta, Pak, sebelum keluar dari rumahnya, beliau selalu mencium kening istrinya. Apa? Apa? It's okay. It's okay. It's okay. Iya, ternyata amalkan ini, Pak. Apa? Apa? Amalkan ke, Pak. Apa mulai matu ko meloki massu massempajang subuh, Pak? Sayang. Oke. Kalau kita merasa cinta kepada baginda Rasul, apa kata Rasulullah? "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa yang mencintaiku, maka dia akan bersamaku masuk ke dalam surganya Allah. Amin ya rabbal. Salah satu tandanya kita cinta kepada baginda Rasul adalah mengikuti akhlak Rasulullah. Akhlak Rasulullah sebelum dia keluar rumah mencium kening istrinya. Ustaz, matoani Ustaz, tapi baik. Aja tu makkita matoa, Pak. Makkita apa lagi? Tapi Pak, darah-darah appalanna ternyata orang ini, Pak. Engka ko makkunrai. Luar biasa, Pak. Memanggil sayang istri yang kedua, apa kata Rasulullah? "Wih, panggil dengan panggilan sayang istrimu." Nasaba engka toje urane makkukue, masya Allah, de siseng gaga kasi asenna benena nalengngi. Ya ku engka na nasmelo nasuro. Weh! Makkeda benena, "Apa?" Kenapa, Pak? Mereka merasa tidak dihargai, mereka merasa tidak dimuliakan. Makanya liwa maloppo sadda tapaliwa piloppo na itu alena. Dia kena komisi. Tapi coba gare petta sayangi, Pak. Seperti yang disunahkan oleh baginda Rasul. Sayang. Ini, tangkali. Pasti yawa toi saddanna. Sayang. Ini, Pak. Tangkali, Pak. Talangnga gare jolo handu okko tu sawi, kalau mangatta nana, nabawa kasi. Tapi coba gare petta kore bawang. Eh! Ala gare handu okko te. Ampe! Oka makkoro, Pak. Kenapa? Kita merasa tidak hargai mereka. Kita tidak muliakan mereka. Tapi kalau kita muliakan, kita hargai, insya Allah dia akan lebih hormat, dia akan lebih muliakan kita sebagai seorang laki-laki, sebagai seorang pemimpin dalam rumah tangga. Oh. Oh. Inilah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nih, ayo, puas nakki. Ya toro ini ibu, ko meloki sayang-sayang, pakanjaki to kedo-kedota ko bolae. Iya. Ya ko meloki sayang-sayang, mawangi-wangi toki. Pekko bicarana meloki nasayang lakkaitta, na iyaro bajutta ya le, iyaro tapake. Baju daster tellu ngaseng ya le. Pekko bicarana lakkaitta de' namakkita saliweng. Maggariti. Masya Allah. Pak Besti. Pak Besti. Bergayalah untuk Bapak. Iya. Iya mitu kapang to maggaya, ya ko melo tasalai bolata, Bunda. Oh, de' makkutana. Ah, iya, sih. Ternyata salah satu sumber dosanya perempuan. Yo. Makkeda ibu pura sikidakka nak pusuasi. Salah satu sumber dosanya perempuan dan itulah yang menjadi penyebab dia disiksa di alam kuburnya. Apa kata Rasulullah? Iya na makkunrai iya pada maggaya, iya ko melo ina salai bolana. Iya ko melo ilo botting, wuh, batena maggaya, Masya Allah. Tapi Bunda, iya tu ko maggaya ki biasa tu makkutana bapak e, melo ki lo kenro. Magi, nasaba de' nangka taggayangi untuk alena. Wajar ketika dia bertanya. Coba. Wah, tannaki, Pak. Pokokna gue wattoki onye. Taggaya, taggayang, Ibu. Deh. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Bahkan tabe. Barang siapa seorang istri, seorang perempuan yang membahagiakan hati suaminya, Masya Allah. Ri wettu melo'na matinro bapae, loki yolona berdandang di depan suami, bersolek di depan suami, bergoyang jungkir balik di depan suami. Masya Allah. Istri yang semacam ini nanti di yaumil qiyamah akan dibukakan tujuh pintu surga oleh Allah. Bebas memilih pintu surga mana saja yang bunda-bunda bestiku mau masuki. Apa? Ibu, Ibu, bergoyang di depan suami. Aja na kong kalektu nappai si taputar aleta jogi. Aja. Madosa aja to Ustaz di memperlihatkan kemelikan tubuh di depan yang bukan muhrim. Okko ki yolona bapak e. Pahalanya luar biasa. Ibu, Pak Besti, apa muli wenni amalkan ki, ya ko melo matinro, Bapak, "Hei sayang, jokki jolo matinro. Kunci kamar." Oh, Masya Allah. Ibu, amalkan ki sebentar malam deh. Kau de' gaga to melo, Pak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang pertama yang dia tunggu alena parentai adalah doa. Bau malliweng di tette asera. Itambai mopi pasal. Ipagana sisengnge dua aja. Nasaba dua natajang alena to mateta, yang pertama adalah doa, yang kedua adalah sedekah. Tabe. Iya wenniewe, wijanna almarhum Puarenta berniat untuk mengumpulkan kita semua. Yang pertama silaturahmi, yang kedua melo i massidekka lokko ridi manengngi. Ah, mappanengka sas, iya ko pura naki matu millau doang, pasti masukni kota. Iya. Tabe. Makanya ko acara takziah, iya ko 50 tau melo hadir, tapagenna i 100 bepata. Iya ko 100, iya ko mampuki, tapagenna i 200. Untuk apa, sas? Iya ko purani nanre tapobokongi. Aja kita masiri kolombus iya ko acara takziah, Pak. Tapi he, paringerrangi ki, Pak, Ibu, iya ko engka acara takziah, takibbuai maega. Supaya kenapa? Paling tau. Rewe lo bolana, nanre lakkainna. Rewe lo bolana, mungkin nabbereangi ko sidempe bolana, bali bolana. Nanrei, mereka berbuat kebaikan. Motoi massempajang penni, motoi massempajang subuh. Secara otomatis tetap pato appalanna lokko rerena almarhum. Jadi tabe matu. Apa na tattutup pintu e? Iya, ko maega tabe aja tataru, tabe. Berikan mereka tabe, taelo doangan. Iya. Setiap mereka berbuat baik, diniatkan atau tidak, nasaba magi, ya si pura memang diniatkan untuk assidekkang untuk tomatoatta. Mereka niatkan atau tidak, yang jelas dia berbuat baik. Motoi massempajang penni, motoi massempajang subuh, masih ada energi dari apa yang pernah dia makan tadi malam. Runtu toi appalang alena tomatoatta di alam barzakh. Alhamdulillah. Makanya ko mattasiaki matu Bunda Besti. Iya, tapaigai memang di betta tapi. Omokung yang mana kita? Sore Columbus. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi bersedekah. Assidekkaki, Pak Ibu, assidekkaki. Iya. Ternyata sedekah itu bukan untuk orang yang meninggal dunia, tapi juga kita yang bersedekah. Insya Allah, napaleppi-leppi appalanna Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji, Pak Ibu, sininna usahata napabarakka Puang Allah Ta'ala, nasaba massidekkaki, berinfak ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, aja nakapang ko metta, Pak Ibu, ya, aja nako makkutana makkeda ditambai piga tau de, yang jelas melo nappaja. Iya. Karena pada prinsipna iya ko mattasiaki je, Pak, aja na metta. Makanja tu ko maponco ina tama maneng mua daripada malampe ina tama sitengnga mi maja. Di, Ibu, kira-kira kiga tapile, Ibu? Maponco iga tapi tama maneng daripada malampe ina tama sitengnga mi. Ibu? Hah? Ibu? Hah? Ah, maponco ina tama maneng. Itu mila dua napa deh. Baik, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Marilah kita berdoa untuk alena tomatoatta puarente. Insya Allah, aminkan semua doa-doa kita pada malam ini. Insya Allah, beliau di alam barzah, di alam kuburnya tersenyum bahagia. Iya, menyaksikan doa-doa kita dari anaknya dan kita semua tetangga-tetangganya. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Parenta. Al-Fatihah.